Okay, do me a favor. Bathi hip hop ifeel. Blank Beats Production. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe They call me a wozokotha. plumber 'cause I can control the flow. Mekhona udisa wena hewe lincane, let me know. Bavele lo hlula thina akekho. Imoto anginayo yingakho ndiza ngomshane lo. Ha. Lachitheka ihewe encane in a car accident layitholela uRafu wapondo. Lachitheka ihewe encane ha esinye isangoma salisheba negobongo. Wemanga ngena kule ngoma ngayitona ngathi ngufishi 'cause le hook iyangidoba bazoba lost abanye mfethu bazongithola iy'nsimbi kodwa futhi akekho ozongigoba sekuchitheke no-ice cream ngibona sengigoba ubalo kade ngikhotha ngibona sengiconsa. We don't need a car ubhayethi inqola namanje awukasifollowi waze wangibhora. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Yazi ukuthini? Nizoze nithi bhuti ngifuna ningivume, ngifuna ukugqoka igushi vele isichiphi icoshwa phathi njengejuice, ngifuna ukudla isushi ofuna idombolo dololo, ngiphethe imbuzi, ngifuna ifork knife imfoloko nepetros, ngisho ngamabomu ngiyazi ngizongikhorethwa nokhulu ugqoka amabhomu, mina nginentombi enhle ekhanya njengeglobe. Wake wabona phi ihewe encane enamabhasi? Wake wayibona phi ingane encane ethanda inyashi, ingane encane engafuni ukudlela uthasha? Bangibona ngiphumelela manje bathi ngidla intashi ayibo. Billiard no roots no dash. Buku ema phela muhle njengonesi. Ubani odlula yena let me guess. Hayi akekho, shuthi ushisa njengogesi. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Okay, ngena mina futhi ngegrip ngiyakhosta. Ngizwile bathi wena no-ML nefoster. Inkinga ehe ukuthi lachithwa lakhotha. Nabakuzondayo ntana ngathi bayafosta. Amina phakamisa wena hewe ncane. Abakwazi ukuthi wena unamabhazi. Lesi sikhathi sakhe enhleke lesi sikhathi sethu. Asithathe isikhathi ntwana sikhipha abantu bethu. Thatha sakho ntwana sohlangane highway. Lesi sami ntwana ngisibiza nge-hush kara mame vele muhle kodwa ungakhopheri no-Emma. Lolu unique futhi usemazweni. Nginenkinga one ntwana hile walk yakho. Uzochoma imama lami ngale walk yakho. And angifuni ukuthi lokho kuyenzeke. Ngizithole nami sengiphethe no-Emma wakho. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bachitheka ihewe encane wozokotha. Bathi nichitha budedengu ihewe wozokotha.